Saludos, bendiciones para todos, familia. Tenemos aquí en este caso un Toyota Camry 2008 y quiero rápidamente mostrarles la queja del cliente. Dice que cuando él está parado en una luz, el vehículo se siente como un cojeadito de vez en cuando. No es constante, es como intermitente. Se siente como un cojeadito, como que el motor patalea de un momento a otro. Pues rápidamente, por asunto de tiempo, ¿verdad? Porque no edito mi video, vamos a revisar. Lo primero que se hace en todo caso es crear de nuevo la queja del cliente o confirmarla, mejor dicho. Así parado como está encendido no me lo hace. ¿Por qué? Porque no hay carga en el motor. Entonces lo que hacemos es que ponemos el freno de estacionamiento, está allá abajo, ya lo pisé, ponemos el vehículo en reversa y encendemos el aire acondicionado. Cosa de que el compresor entre y el motor tenga carga. Ok, entonces le damos aquí, ya conectamos, ¿verdad? La logística, todo ya está preparado. Decimos que tenemos aquí un fallo en el cilindro número 4. Es correcto. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Rápidamente, lo que hice fue que de la lista de parámetros tomé los parámetros más relevantes para dicho caso, que este. Entonces, lo que hago es que apago el vehículo, ¿verdad? Lo pongo en parqueo de nuevo. Decimos que tenemos el cilindro número 4, ¿verdad? Con falla. Entonces, para estar bien seguro, yo busqué acá el frente del motor, cilindro 4 es el del medio. Ok, ya yo revisé las bujías y las bujías están bien. El del medio es el del fallo. Entonces yo agarro, quito este conector. Se cayó una cosita y lo arreglamos ahora. Y intercambiamos los coils. Dije que la bujía está nuevecita. Al parecer el vehículo viene de otro taller tratando de arreglar este asunto. Pues nada, conecto todo para atrás de nuevo y vuelvo de nuevo y enciendo el vehículo. Lo pongo en reversa y con el aire encendido para ver qué sucede ahora. Enciendo mi vehículo, pongo la reversa y el aire ya está encendido. Entonces lo que hice fue que el coil del cilindro número 4 lo puse en el número 6 para ver si se mueve, y exactamente se movió del número 4 al número 6. Tenemos 5 fallas ahora mismo, 6 fallas, 7 fallas. Eso es lo que está sucediendo actualmente en el motor. El motor está cojeando, yo lo puedo sentir, el vehículo como que se tambalea. Entonces, si tú lo pones en parqueo normal, el vehículo no va a fallar porque no tiene carga el motor. Tienes que crear carga en el motor. En este caso, pues ya el problema sería el coil. Este coil de aquí lo vamos a intercambiar, mejor dicho, lo vamos a comprar, lo vamos a recomendar al cliente y de paso vamos a aprovechar. El filtro de aire está súper sucio y el filtro, y aquí el throttle body o el cuerpo mariposa está también con mucha carbonilla. Al parecer este vehículo tiene mucho tiempo que no se le da mantenimiento, al igual que el filtro de cabina. Vamos a aprovechar, es un buen momento para recomendarle también eso al cliente y así el vehículo queda bien de bien. Miren cómo está ese líquido de freno, el fluido de los frenos está súper negro, también se lo vamos a recomendar y así el vehículo quedará nítido. Pues entonces, familia, sin más me despido. Pues ya ustedes saben, esta es la manera correcta de diagnosticar un misfire o un cojeadito, un fallo del motor o un temblequeo del motor, que en este caso es intermitente, que ocurre, no es constante. Si yo lo pongo en parqueo, no hay falla, ya no ocurre falla aún con el aire encendido porque no es suficiente carga la que el motor tiene. ¿Ok?